Rosul sallallahu alaihi wasallame ek hádisor mazé formadde, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Ya subhanallah, jonnotor dorza kúla ó bái. Jonnotor dorza kúla, يا باغي الخير أقبل. Bolke ar uggwá hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Sahibul Quran buli hoódde, ó Kuranor fuañijja, ó Kuranor sahib, subhanallah, sahibul Quran óite háfez ó foribó, kari ó foribó, amil ó foribó. Hefzo zodi gorí no fare de óile, háfez boni no fare de óile, hom se hom kari ó foribó, amil ó foribó. Karir mani cúndor gorí telawot gorón, bicí bála kari hé moksud no, kari mani bec bec telawot gorón, Kuranore bicí ador gorón, Kuranore bicí bicí telawot gorón, hé manúic íba sahibul Quran. يقال لصاحب القرآن اقرأ, foró, وارتق, uñsol mortobar mazé uçó, ورتل, telawot goró, كما كنت ترتل في الدنيا. Ó Allah, ó báiyain ól, zobinor mazé duniyait táite, háyate, forane táite, onora Kuran telawot gorón né? فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Ahéri ayat, Kuran Córifottú zeddúr fori faros, zeddúr fori faros, zedún fori faros, heddúr mortobar mazé foóñsibi de. Ya subhanallah, har fúañti ekkuare الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. يا سبحان الله. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه, ze niki tuta, ta'ta'a Arobiye hoór, añára hoóir tuta. وهو عليه شاق, bor besarar nati fori no fare cúndor gorí, toó duk gorí, mocokkot gorí Kuranore fori zadde óile, له أجران, suwab dhebol fabi. اقرأوا القرآن, Kuran foró, فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة, kiyamotor moidanor mazé aiyóre cuwaric goríbo, halla, hode ashab Allah, sahib Allah, sahib honna, bec bec telawot goríbo de híba. من قرأ حرفا من كتاب الله, honó uggwá maincé Allah tabaraka wa taalar Kuranottú honó ek hórof fori zaiye de óile, فله به حسنة, ek neki, والحسنة بعشر أمثالها, ek nekiyan 10 dhebol. لا أقول ألف لام ميم حرف, alif lam mim tinúa mili ek hórof no, ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Ó báiyain ól, hondilla niyamot, hondilla fozilot hárai felaito sór.